Lima e tuina atu e whatalofa ma whawheiloa i atuai e le mamalo le kalesia e tena. Vi ia leanga le lei o le atua maua foi le nei awa noa mātango fie tātou te tāpua i whaatasi atua i luma o le atua. O nei awa noa mātango fie tu sa ai o le tō whinga le toia ina le pūlenga. Ia taua na mātou o mai e whaawau ma whaatino. Ai, whaliwana i lo i tū tau ma lo i tū tau anga vale. Whawhiro a i ai lo uso atua oi. Ma e whapea atua i. God is good. E le leile atua.
O mai se o tātou tāpua I atu I le atua. I o tau vivi I atu I le alii. Vivi I atu ia o tau au na le alii. Vivi I atu ia I le suafa o le alii. Ia vi ia le suafa o le alii. E a fua mai le mea, e a rua e ai le la, e o atu I le mea ngoto ai. Tātou whaitau whātasi. Keep praise servants of the Lord. Let the name of the Lord be blessed both now and forever. The Lord is exalted above all nations, His glory above the heavens. Who is like the Lord our God, the one enthroned on high? Se o tātou talo whaatasi mo le anganga pa ia. Our purpose is to worship. Your amazing grace. Bless us with the Spirit so He can transform us into vessels for Thy kingdom. In Jesus we pray. E mita whaia e le anganga ona o le pule whaasoa lo walofa. Wa mawalunga mamata ngō fie ai le nei whiwhasanga inga. Ai tau le ngona le leo I mala. Poto lau whanau whātua tua I le nganga tāpua ai. O le mauti noa, o se tāpua inga whaifua pe au noa malau fio. Ta mā whāwawa ue, a wina mo I mātou lo wanganga pa ia. Ina ia tonu maato toa ai le nei sauninga. Ono ke riso Yesu ala tu ai le mātou te talo. Amen. Le viinga o le atua tātou te vivi I ma tāpua I ba I le pese e lima. Pese e lima le viinga o le atua.
ko alali. Lengai kai au man fa moi. Ya lewa ka ko ka pa ngai. Maunga ka wala. Ala le ka ko saunga pa ia lengai kai au. Whakalofa aku le pa ia man mamalu o Samoa. O whaiong ka ko ka pua i ngai aso. Le sumaya le sunga le whaipule. Ya mai se foi ngisi o la ngu fai fa kasi mai fa kala fo foi le sunga kai o sa nginga nge kaya ya le sunga la o ya viva o mo fo ya mai se le lo ka ko ka le sia o le ala kulai ya kulang o le aso singa fa ki a kongo sa mo sa ngoe ma fu kai ma le sunga toina ya Ailao ya mal faltua Toina ya Doris, ya fa penga nga, fai malanga kui, kulanga foi on kanga wenga pol kulenga ya lei, alo momoli mai kele o fa anga, sunga Toina, il mamalu le kalesia, ai mesel ai nga ka po ngi ka au. Sa mo foi ya moe, fa so ai foi no isiole. Po iol ka ko loku, o loko fai manguia umaya, ka ko kinga makua. Kinga ya flora, moli maule sunga ki a kongo, ya gokasi kukele, ya lo manguel ka ko kinga mkua. Ya foi inisio ka ko ai ngaloku lo fa penganga, pa ka okolia e mauka ngasi. Ole kinga ya jena, ya ulanga foi ole ako kon malos. Ya fa pe foi le, feonga ki a kongo ya safia, Tofaeono. Ya lo fa pengawa pa ka kolia foi mau ka ngase ia mau lungangi au malosio le kua ya mau peo ka ko ngaka ai mesele mamalo le kalesia ile soi fuola ma soi fu manguia fua i mai le kua o ngisi foi o ka ainga o lo fa pengawa ma fai malanga ki ulango fe amunga luenga ya o lo yaile feonga ki a kongo ya ki aiu ya kongo kai ya asi ya mangisi foio or ka ko huloku o lelo ka ko fa kasi foi men fengale kai fongo ya malu foio ngiso lau a fongo pa pe voile kingaya ku ya si olo pa pe ngau ka ko fa kasi nge ka ya we mesel ya ngisi foi lau fa ngal we ngal ya kuwa ya o nge ka ya kal kongo lo si la fia pega ko foi nga kau ngi vai kau ayu ile ya o leo ka ko fa kasi ngi aso vai aso fo ko e foi ngai vai aso ka ko ka ngu i kulanga o aso fa fkai ya male ko fa ngau mai o pepe fo ya Yesu ke riso e kalesia man ko e foi ka ko ainga o lo mo king o le mai ku mau leva yaso ma leva yaso la ko foi lo kongo mau ka ngase ya mang ku ai foi a ko kalo ange ku aso lo sunga la wao sunga kai vivao ya pese maya se o ma ko fa longo leva o ma ko ngalala i au mal ngal wenga le ku linge ka ya manguia e ku lai man fa mo le ka le sia ni ka ya o Yesu so fu Paftai lawa fionga ti a kono tala fia foi ele asia singa Maya ea, a waere whaingo fia ngā duenga, a si ainu lotu taitasi, a inga o e kale sia. Tau iana, whaftai le atua, ono le ngā duenga whitae le whaingo fia. Whaftai foi, mo whamanuianga e tusai foi ole, wala wino ro nei whatau waa e tātou te tāpua i whatasi. Ai, o maia, tu maia o tau loto mo tau wanganga, se o whaaleo ai le tātou whaftai i luma o lo tātou wali. Whaftai ai lo nā lofa malo nanga le tele mai. Ma tātou whaamaulalo i o tātou se,
ia malafo atu i ona luma, ni esi o tātou manaonga. O maia, se o tātou tāpua i atu i le atua, se o tātou te talo. Le atua apa i ai, tala mai e le langi lo mamalu ma lo sili sili ese. La wafia o le mata i sau o foanga. Na e whai ai le langi ma le lalo langi. Ma mea uma wa e tuina iai. O lau le lei ma lo mata ngō fie na e whai ai le tangata i lo whaatusa paia. O le pale ali o au foanga. Le tua la wafia o le pule au au i le langi ma le lalo langi. O mea uma foina e whaia. E o lava i le tangata. E lātou wifo matapua i atu i la wafio. O le atua o le alofa. E whaava vau lava lo alofa. Le atua o le ola. O la wafio le pongai o lo mato ola. Whaaftai tele tamaa. I le ola wae au maia. Ma e whamanuia ai a te i mātou. Ua mātou wola fia fia ai le nei lalolangi. Ua alo mātou wola e tau mate lava i le ete i lea aso ma lea aso. Ai mātou te whaafetaia la ua fio. O loo e tau au ina pēa lo mātou wola ma lo mātou soifua. Whaafetai le tele mai pēa o lo wanga le lei ma lo alofa whaalia. Loa lofa lava lea e te whaasilisili ina ai le tangata na e whaia i lo whaatusa paia. Whaafetai loa lofa tausi mai. Wa maluti ai lo mātou wola ma le soifua o lau e kālesia. A mata i lau au auna toi ina ma le tina o le ngā luenga. O le au whai ngā luenga ma o la tau whalitua. Whaapea le au te lenga o lau e kālesia. O nai ta māmati nā mātutua lo lātou soifua ua taua fiafi. E o lava i tupulanga lalo vaoa. E vi ia lava la ua fio i lau tausinga. Lo walofa lava lea, ua e anga le leima e lima taita ina ai i mātou uma. Mai le nāva i aso ua tuana i atu. A o whea ngai i mātou matiute māsani. O isi sa la usu atu i ngā ruenga. O whanau sa whea ngai maa o onga. Ai le ngāta i lea. O i lātou fo i sa leo whale i ainga. A toa marewa ainga o whanau iti. A o le tāpua inga fo i ana iulu sina sina i maota. O lo lātou tu i mai ai le muri papanga. Manono manu atu i la ua fio. Ia maru pui puia i lātou i lo walofa. Ma ia e manu ia o lātou whaiva alo whirima. Le whainga malanga fo ia i mātou i le nei o langa. Te le whawhita uli e whita ia i mātou i le ala. O ia whawhita uli. O tā wau ai o na mātou pā uu atu ai i le whili maana mai lei. Ua tau tewa ai lo mātou whātua tua. Ai whaaftai tele, i loa lofa sa ili mai e ala i lo wanganga paia. Ua lavea ina ai i mātou mai le whili maana mai lei. Lea tu ai, lo mātou tamā. Oe lava lo mātou malu a papa, mātou te malu ai i matangi mā whā. Le mātou whainga malanga fo i le nei tau sanga. Ua mātou iai nei le tau si o le nei tau sanga. Whaaftai tamā, o lau whaatasi mai, ua e malutia ai i mātou. So longa le lei fo i mea uma i lau taita inga. Whaaftai au whamanuianga whaasoa mai pea i te tonu o mātou a inga. Whaapea lau e kālesia. O lau sosia maumanuia ua mātou sapi ai nei. Whaaftai tamā, e te tali whaadiali mai lava. O mea ua mātou wole atu ai, ua e fua ina mai. O mea foi ua mātou le ole atu ai, ua e fua ina mai lava e tuso lou lava māsani.
o le alofa fua. Whaaftai lau tūsipaia. Loa mai ai le upo le ola. E tō matau ina ai lo mātou ola whātua tu atu I la ua fio. Mātou te whaitau ai. Whāpoto ai. E ao ai. Whātonu tonu mai. O ia mātou tā ofi matu mau ai. Whaaftai ta mā. O lau upu moni mai lau awhionga paia. Whawhanga ina ai o mātou anganga ia mātou I loa. Ma le mauti noa. E iai le ola e whaavavau. Whaaftai lo wanganga paia. Lo mātou wsoa soa ni sili. Ngalue mai pēi te tono mātou loto mānganga. Tau toa lua ina ma wsoa soa ni mai o mātou vai vainga. E manu ia fo'i mea umai mātou te whaia. I lona whaatasi mai. Tamai, mātou te vi ia lava la ua fio. Ono loa lofa sa ili mai ia I mātou. O loa lofa muni muli tai. E te letu ulafua ina I mātou. Ia whano I le angasala. Whapei o le leo mā moe le lei. Wa ia tu ua le toa tele. A ua ia sa ili mai ia I mātou. O lo tau ma mao ma la ua fio. Lo lava fina ngalo mo I mātou. Ia maua I mātou le māwhtanga whai pēa ma la ua fio. E whaavavau. A le whaasili silinga o le mātou whaaftai tamai. Whaaftai le whaolatanga lea wa uma o le taotu. O lo mātou wala atu I le ola e whaavavau. Pea whai e mātou te salamo moni. Ma whātua tua moni I la ua fio. Le taulanga tu tasi lea na saunia e lo waro pele o Yesu Keriso. E ala I lona maliu. Ma lona toe tu manu malo mai. Ia whaasau ina ai le lalolangi atoa. Le atua o le ona le manuia o malava. Wana o oe mātou te o atu ai. I me mātou te mana na o ai. Wa mātou whaatangisia lo ta mao a inga o au whaamanuianga. O au whaamanuianga mo I mātou. E malie atoa toa ai o mātou loto mānganga. Mātou tu ina atu I au luma le whaamoe moe a laumtanga luenga. E tu sa ai malana whono tele. Ua fuafua ina mo le nei asu. Mātou te talo I la ua fio. Ia mua au mamuri au la ua fio I le whaamoe moe a laumtanga luenga. O a ia la ua fio manatu le leia I la tau. Whaasoa masoala upule ai. A wā mata upu mo le whaalele ina ai o lau ngā ruenga. Ia tupu maola ola. O mātou te talo I la ua fio. Ia e tauto olua ina au auna. O lo tutu la I whata whaita ulanga. A wā le fola ina o lo finangalo. Ia alu ma le mana lau fi au I le nei aso. Ma ia ngālua ina e le mana o lo wanganga pa ia. E whaamatala loto ia I la tau le winga moni o lo finangalo. Mātou wala au I la ua fio. Ia iai au whaamanuianga I ulu mataitai o whainga malo. Le ngata I le nei malo tele wa whaima o mātou no whaanga. Sa ele manui ai. Ai mai se taitai o le whainga malo o lo mātou atunu o Samoa na lua. Sa mātou mōri mawina le whainga filifilinga o le nei malo tele. Sa ili ai se taitai e tū I le foe. A wā le taitainga o le whainga malo o le nei malo tele. Whamanuia ia I la tau o filifilia. Ia musu ina ilo wanganga pa ia. Ina ia tonu wala la tau te whaia. A wā se manuia o tangata lau tele. Se aso le nei vai as fou. O le a whaataunu ina ai le sa ilinga taitai. A wā se taitai, o wā se na te taitai ina le whainga māloa tutuila mamanua. Tamā, ia anga le lei la ufio. Ki tofi mai e oe se taitai a lofa I au tangata. Se taitai nā te Faamuamua la ufio.
Mātou wala au I la ufio. Whamanuia iau e kāle sia tai tasi o lau pūlenga. Whamanuia I lau pūlenga. A mata mai lau au auna to e ina mari whaltua. Whiangainga mō lātou whaltua. O au whai ngā ruenga. O ti a kono. Ma le au te lenga o lau pūlenga. Te mai. Wa e si la fia le tō e se ai o lau au auna to e ina mani isi o lau whai ngā ruenga. Ono le whaamoe a lau mtanga ruenga. Te mai. Tau to alua ina pea I lātou. Malutia I lātou I au alofa. Se taimi ma se aso to e taliu mai whanua le whainga malanga. Leo lau fio. I ala uma o le au ia. Tamai. Se e anga le lei ma whamanuia nei tamā ma tina ma tutua. O lonu lotu. Lo lātou so I fua wa tau a fiafi. O mai tu mau foi o le tino. Se e anga le lei ma whamanuia ia I lātou le mālosi o le tino. Whafua loa pea lo lātou so I fua. Ia whaawawina ai pea ma futanga ma whanau. Ai mai se lo lātou wola au auna ma tautua atu I la ufio. Ma tau talo sia matu ina atu I o luma whanau. I le whianga iai ma o onga. Whamanuia ia I lātou le poto ma le atamai. Ia maua I lātou le matau I la ufio. Ma Faamuamua la ufio I mea uma e lātou te whaia. A wai manuia I o lātou wala. Whapongi sa ina o lātou mata I tuina naunga ma fia fianga o le nei lalolangi. Lo lātou uola tupu ai. Ia lātou I loa na awa ma matau I la ufio. O I lātou foi te tonu o vai ngā au o le mālo. So I fua wa ofo ina atu a wale puipuinga o le file mu ma le saolo tonga o le lautele. Le ngā luenga e la matia e le fili le ola. Tamai, whamanuia ia te I lātou. Maua le mālosi o le tino e whaatino ai ti ute e tūsolo lātou wala au ina. Pui, mamalutia e la ua fio I lātou I lo walofa. Mana tua nisi o whanau whiangai ai ma le sa ilinga o le poto salalau. Whamanuia ia I lātou le poto ma le atamai. Tau to olua ina pea lo lātou vai. Tamai, mātou mana tua ni isi o whata otolia I to tonu o maota ngase. Whapea tua o ainga. Mātou wala au I la ufio. O oe lava o le atua e whaiva venga. O awa lofa e malolo ai I lātou mai ti ngā. Sei e whafo wina lo lātou mālosi. Wa fo I vai la au matonga fitinga ta mai ta I mali fo mai. Ia ui mai ailo mana wha malo lo ia te I lātou. Mātou wala au I la ufio. Ia iaile musunga lo wanganga pa ia. Ia I lātou I te tono to ese po fale pui. Ia vea nei no foanga. Lo lātou no nofo ai. Ia lātou la ngona ai le salamo moni. To e fatu ai le ola wa lātou se seo na whaonga ina. Ia tupu mafua mai ai se moe fou. Whamanuia ia te I lātou. Tamai, se taimi te whaalongo a wheta lai mai la ufio. Mai ale mātou whaalongo. Ia mātou langona le winga moni o lau whiau I le nei tai au. Whamanuia mai la ufio. Le a lava se mātou tautua ma se mātou au nanga I la ufio. Ia wha atua ina e la ufio. Tamai, le a lava lo whaonga ina o lo mātou vai ma le whatau wha amora ngā ruenga. Tau ia maua ai se vi inga e pale ai la ufio e whaavavau. O mātou toi mana onga I o luma. Ua loa ma e sila fia ina I mātou taitotas. E ui lo whaasilisili ina o I mātou I lo walofa whamauna. Ua mātou mua I tau tino I o luma.
o mātou lava o tangata o le fotu o le anga mase. Mātou o tangata e tumu i le anga sala. O lo mātou whaia pēa le anga sala i le aso ma le aso. Ua mātou le whaamaoni lo tātou wā. O au polo a inga ua mātou le ana i ai. O au tū la fono fo i ua mātou solia ma le sāwa wali ai. O mātou winga māsani, ua tele o na mātou pā uu ai i o luma. O mātou winga whaasau sili ma o mātou manatu whaamaua lulunga, ua mātou wanga salai. O mātou tiu te tonu o ngā ruenga, te tonu o a inga whapea te tonu o lau e kālesia. Ua mātou le whaamaoni, le whaatino ina. No mātou wala au mo lau ngā ruenga. E iai te ime whaatata e alunga ai le mātou au nanga i lau whio. Ua mātou le whaamaoni foi le whaatino ina o mātou tiu te whaamātua i te tonu o ainga. I le awa o ina ma whaatonu ina o whanau. Ua mātou le petia foi le wāwheiloa i mo mātou uso atua oi. Ono o mātou winga whaamaua lulunga wa lātou le fia mai ai. Wa mātou le iloa tausi le whealufani, ma oi i ala ma walalo. Wa anga sala lilo wa mātou whaia, wa le manatu e le sila fia e lau fio. Peitai, e le ai se mea lilo i lau sila whangaati. Tamai, wha ngalo mai le nei i whonga pōnā, mai mātou uma. Le whaolatanga na saunia i Jesu Kiriso lo warupele e tuatasi. Ia vea lea ma mea e maa ngalo ai i mātou i o luma. Tamai, wa lava a mātou fua whanga mo le nei vai asfou, māsa umalava, wha mole a wina mairo wa nganga pa ia, e tau tō rua ina i mātou. Tamai, whaatasi mo o mātou mana onga lilo, o le tangata lava ia. O ofo ina atu i le nganga whātua tua ia whaia pēa lo lava whinangaru. Ono Jesu Kiriso lo mātou wali i whaola. Ua mātou wole ma wala aua tua ina i o luma. Amen. Se ma vivi atu i le atua i lona vi inga e se lau se fulu. Se lau se fulu le vi inga o le atua o le atatu pepese ma vivi atu ai.
ole whaita wina ole tūspaia. Tusi whiriwhiria mo le nei a sā. O le a moa mai lea le whianga inga fōu. Tāla le leia Jesu Keriso na whamama wina e luka. I lona mata upu e sfun ma le whā. A mata le whaitau mai le whai upu e sfun ma le lima e whaangata mai le whai upu e lua sfun ma le whā. E wangari a luka i lona mata upu e sfun ma le whā. Tātou whaitau whelafo a i mai ai le whai upu e sfun ma le lima. Whaangata mai le lua sfun ma le whā. Whaafonga maia. I nisi nei o upu mai le awhionga pa ia lo tātou wali. O le tasi o e na ta oto e ai mai ia. Whaalongo o ia i nā mea. O na whai mai lea o ia ia te ia. Amu ia le ai le mālo le atua. Wa o foi le tu aso e fai ai le tali swanga. Ona wina atu lea e ia o lana au na e fai atu ye na tala ina. Ia o tau o mai. A wa uma na sau nia o mea uma. Fai mai fo i le tasi. Wa o whātau povi e lima ni ta ilua. O te alu e whaataita i ai. Se e whapea. Ia tu mai a te au. Waru atu le au auna wa whamatala atu i ia mea i lona alii. O na ita i lea o le matai o le ainga. Whai atu ia ila ana au auna. I nā aluia, ia vave i ala maala atua o le ai. Ma ia au mai i nei e maatitiva. Mai e mumutu, mai e pipili. A toa mai e tau waso. Fai tau ma le fai upo e luas fut tolu ma le luas fut wha. Ia whamanu ia tele mai le atua. Tātou whaitau ma whaalongolongo i lana whionga pa ia. Tu maupea ia te ia. Lona mamalu sisile e se nei. Se ia o i le whāwawau. Whāwawau lava. Amen. O le launga i le swafa mamalu o le atua tō tas pa ia. Le atua le tamā, le atua le alo, ma le atua le anganga sā. O le amaua le matua le tusi lea sa tātou whaitau wina. Evangelia luka i lona mataupu e sfun ma le whā. Aua fili ai le se vaenga o le whai upu e sfun ma le fitu. Ma le whai upu e sfun ma le valu. E whai mā tātou matua o le nei aso. O le au toi whaitau wina. I o tau o mai, a wāwa uma na saunia mea uma.
o na lātou fe alo whai ai lea, ua tasi le loto. I o tau o mai, a wawa uma o na saunia mea uma. O na lātou fe alo whai ai lea, ua tasi le loto. O le manatu au tū po le tai ala i le nei aso. Se tau te tai ai ni mawhauwhaunga whare anganga. Whai mai le au tū o le nei aso. Ave le Faamuamua i le mea aupito i taua. Ave le Faamuamua i le mea aupito i taua. Prioritize what is most important. I lo tātou so i fua mai ma tuputupua e le nei o langa. E iai me e whātāua e le tangata lava ia. O ia mea tāua ua ave iai le Faamuamua le tangata. A wai au ngā mo le so i fuanga. E iai nisi ua Faamuamua ia i lātou o ngā ruenga. A wai tāua mo le tausinga o mātua ma ainga. O nisi foi o i lātou, e ave le Faamuamua le fatu a inga tausi. A wai tā ua le tautua ina o a inga. O le whaea ina. O le ala i le pule o le tautua. O nisi e Faamuamua ma whātāua ina le tamā a inga o tupe. E whai ai mea lātou te mana na o iai. Whāpea fo i whānau. Lātou te Faamuamua a lātou wa o onga a wae tā ua. O le suenga o le poto salalau. E maua ai le lumana i manuia. Te le lava tangata ua lātou whātā ua ma ave le Faamuamua. I mea le lei mao ngā. Ai iai fo i tangata ua lātou ave le Faamuamua. I mea le ao ngā. Lo lātou whātāua ina o ia mea le ao ngā. Ua ave ai ma mea ua taita ina se ai i lātou. We are all different in what we prioritize. What we prioritize also depends on what we value and consider to be important. Some of us value our happiness. Some value the jobs and careers that provide for the luxuries of life. Some people value the bond they have with their families and loved ones. Many of us value a number of things, but today's theme states, prioritize what is most important. Many times, we are torn between two or more things we value. Yet, we must remember to prioritize what is the most important. Mo le mauluka ia na tusinga ma na whaamaumangu e winga le whataoto ale ali. Lea sa tātou whaitau ma whaalongolongo iai. O le whataoto e whatatau le talisuanga ma le au wala au dia. I le whai upo e sifurma le lima. E whapesa atali sua whaatasi le ali ima se tasi o i lātou sa wala udia. Sa whai ane le atangata sa ai whaatasi ma le ali i whapea. Amu ia le ai le mālo le atua. I le malamalama anga o tangata i utaia e whaatatau i le mālo le atua. Sa lātou whaatusaina le mālo le atua. Whapei o mālo le lololangi. Le mālo lea o le atua e pei o na tā ua e tani elu e whapea. O na pō o ia tupu. E whātu ina ai e le atua o le langi. O le mālo e le wha umatia e whaavavau. E lei mālama lama tangata i utaia. Le winga i le langi i runga. I le mea o loa fio ai le atua. It was not a new concept. Daniel spoke of the kingdom of God in chapter 2,
verse 44, where he said, in the time of those kings, the God of heaven will set up a kingdom that will never be destroyed, nor will it be left to another people. It will crush all those kingdoms and bring them to an end, but it will itself endure forever. They did not understand the concept of heavenly kingdom. They compare things to that of the flesh. Lea wa whaamutalaina Yesu le whataoto e winga le taliswanga ma le walaudia. Ma e na walaudia ai le toatele. Ai walato whaia tonga fiti. Masa ili au wala ia au aine yo. E tuso le walauina mo le taliswanga. Tofu lava le tangata ma le mea ua whealo whai solo ai. Ua lātou tali tuali ma ina le wala au a le matai. O le tasi ua whapea mai. Sa ia whatau ina se whanua. E tatau ona ia alu e mata mata iai. O le isi ua whapea ani. O le ua whatau a povi. E tatau ona o walu e whataitai iai. A le isi fōi ua whai mai. E le mawhai ona o waru atu le taliswanga. Ona ua whai la ua wā. O winga manino le tangata whealo ala whai. Ma le mautonu. O tato maasani i tūlanga whapea. O le tāpenanga mo se fia tele. E pei o whai poiponga. O aso whanau. O whau unga. Ma isi lava mau fianga e tele. O tā penanga masau ni uninga o mea uma ia māta ngō fie. O ni ngai o inga e le whai ngō fie. A wae ta pena ma le wha maoni. Ina ia ato atoa o na le lei. E le wha longo ti ngā. A wā le naunau ta inga. Ia wha amali e ina le au wala au dia. Ai pa ngāla valea. O lea ua wala au e o mai. Ai ua lātou lea mana ia ina. O lea ua ave le Faamuamua i. O lea ua ave le Faamuamua i mea ua lātou loto i ai. Sa Faamuamua e le tasi o lona whanua sa whaatau. Sa Faamuamua e le isi o lana lafpovi. O le isi ua ia Faamuamua lana avā. A le fesili mo i tātou. A le a se tātou wa ai manino i lea tūranga. Tā aufi se manatu e whapea. O ia mea sa ave iai le Faamuamua a le au wala uria. O mea whatau waa. O mea e mawhaia o na whaawa wina. Pea uma le tali suanga. Wa lātou le mana tu natu i le wala uria na tu wina atu. O le wala ulia e a tangia ai le amana ia o i lātou. Sa amana ia e le matai tangata na wala ulia mo le tali suanga. Sa ia Faamuamua ia i lātou. Sa ia tapena le whaamoe. Ina ia tali le ia i lātou sa wala ulia. Ai ua le tutusa manatu o le matai ma le au wala ulia. E pei o le tasi a langa upu masani. Ua leo ngā tasi le futia ma leo mele. E ui ilo na Faamuamua ia i lātou. Ai sa lātou Faamuamua i mea ua lātou loto i ai. The host sent out his servants to invite his guests and tell them, "Come, for everything is now ready." This implies how the host values his guests. He prioritized them, for all had been prepared to ensure that everyone will be well taken care of. However, the invited guests showed that the feeling was not mutual.
One value his land more than the invitation. Another value his livestock. Someone else seemed to value his wife more than the invitation, let alone simple fact that he was considered to be invited. O se mea mata inga I le whata oto a le ali. Ina wale ta lia le wala awe I lātou. Samoa ia watu iai le Faamuamua. Ma le amana ia ino I lātou. Peitai. Sa toi au wina atu e le matai lana au auna. Ia alu atu e au mai tangata matitiva. O e mamai. O e mumutu whapea ma e pipili. A toa ma e tau waso. O lea na ia toi au wina atu ai lana au auna. Ia alu atu I ala tele. Ma mga hala. Tau atu ia I lātou e o mai. Ina ia tumu ai no na fale. O le le talia ina I lātou Samoa I wala au. O lea wata tala whalawa I tele mai le matai. Lea wanoa. Mo le lau tele a fifio mai ai le tali swanga. We are familiar with the concept of a parable. Jesus used these stories of comparison to paint a picture that people of the time can relate to. Many people did not understand about things of the spirit and the heavenly realms. However, the scriptures tell us that we have been granted this understanding through the Holy Spirit. What can we understand from this parable? We can understand the importance of the call to join God in His heavenly kingdom. Jesus started His ministry by telling people about God's kingdom. He showed people how to live a life free of the bondage of sin. He provided teachings for people so they may understand what they need to do to enter the kingdom of God. He ministered and called out to those in high places, the rich, the Pharisees, people who were highly regarded in society. They rejected His call and teachings. Then He ministered and called to the sick and the poor. He healed them and loved them. However, not all of them accepted His call and teachings. Just like how the banquet host told his servant to go out and invite everyone else. Jesus' gospel and call expanded to everyone else, Gentiles, the sinful, everyone who will hear and accept His call. Whanaua le atua. Moni tele mea taua wa tātou iloaina. Aia tātou Ave le Faamuamua. I le mea aupito sili o na tāua. O le fisili mo I tātou. O le ale mea aupito sili. E te tau na tātou Faamuamua iai. O le wala mai o Yesu Keriso lo tātou wali I whaola. Po le whata o sina mai o le lalolangi o na tuina naunga. O wane o tātou Faamuamua I mea le lalolangi. I lona mātango fie mo na winga. A wāre vai eli le nā. A tātou utu vai ai. E le whaamalia ina ai I tātou. O le vai eli e tawhi atu I se oli. Aia tātou utu vai le upumoni. E whaamalia ina ai lo tātou ngā lala. La le alii le whawhine Samaria. O le vai e te au maia ia te au. E toe fia inu lava lea. A o le vai o te avatu ia te oe. E te le toe fia inu ai lava e whawawau. Na Faamuamua e le atua I tātou. A wao tātou sa ia whaia I lona whātusa pa ia.
o le pale a li I tātou o ana ngā luenga. A vea I tātou ma le lalolangi a toa ma mea aupito sili o na taua I le silo whanga le atua. O lona nganga ia lavea ina ma whasa o ina oe ma le lalolangi uma mo le ola e whaavavau. Le ala lea ua ia saili ma ia I lava ia I tātou. Ina wanga sala le ulua I tangata. Ua sila fia e le atua. Ua le petia le maftanga ia malana whanau. Na saili se awala e toe mau ai le maftanga malana whanau. Sa awina mai o whamasino ma perfeta. O Ave Faamuamua le atua. Sa whai mawhistota inga I le vāo le atua ma le tangata. Ai sa lea o ngā lava. Tele le whātau sili ma manatu whaamawa lunga o le tangata. O lea na ia le manatu ai lava I lona mamalu. Ai na liu tino tangata e ala ia Yesu Keriso. Lona alo pele e toa tasi. Na ia militino whaatasi ma tangata. Ma ofo ina atu lona ola. E whai ma taulanga tongi sala. Ina ia maa ngalo tangata uma. O e ta lia le wala au. Sa ia whaamuamua ia oe mau. Ina ua ia le manatu I le ti ngā o le pare tui tui ilo na au. Ua ia le whaalongolongo ti ngā I le tutoi o le whao I o na vai. Ma le tau ilo na I tū. Sa ia la vātia le amusia tu wheanu ma le whaiwhai e tangata. Ta lia ma le ono sa iti ngā ma puapua ngā. Tā lofa I lona lofa I nā tele ia oe mai tātou uma. O na wha lava fo ua malolo ai tātou. Awane o tātou whealo alo whai. Pe tali tuali maina le vala au mai o le alii lo tātou matai. Ia tātou vala au, ia tātou whaamuamua le vala au e au pito I taua. Ia o tau o mai. A wawa uma o na saunia mea uma. Ono Yesu. Amen. O le a tātou toe pese ma vivi atu I le atua I lona vi inga I se lau ono sifun ma le fitu. Se lau ono sifun ma le fitu, pese tātou te vivi. A pese atu ai I le atua.
Pare fō ahi ma tauhanga na e wina mai mo i mātou nā whanau. Le so I fua o roa pere e sūkeri. Māre ino ai I mātou o le tangata ni saha. Wha kai e iero mātou ta mai. Kawa mātou māla au I nā fio. Se e whāpa ia. Ma whāma mā ina le rei o au. Ato ai mo mātou tangata le iero mātou ta mai. Tau ia I se me e mai mo mātou. Po ahi mo la o fio le iero mātou ta mai. Whaman ia I ate mātou le iero mātou ta mai. O no Jesu lo mātou o liki mo lo mātou pao. O mātou bore mau awa koe te. Amen. Ia, a ka o koko ia, whawai ko ai kumkumu o la au maururunga. Pa ia sa paki o le kua. Ai saki mangalo ia le awanga I saribunianga. Se kaumwhai aku sa mako whamkalang. Sa moa le kungu o kofi. Ao rangi whasau sau kupu, makamari. Ang whapea lea, uanga whoia pau o loro. Nga mawai lea, o upo se unga whapea, ua pāfunga le a e peo le whekalainga le se unga ngongo. Pa ia ngā o le mapuepu o le mauka o le akua ngi kai au. Le awhia mai o kupu mai o Samoa. So mai au whainga renga le akua. Ia mai whairau o whionga le whaipule. Ia kai ngangi fo I ka māma ki ngā o arom whāngau. Ua pa ia sau o mai eile, ngi kai au le, ngā kara ngā koa, o le e ki ngā fōk. Ia, wale o ngā fo ia ngā fō ka vika ele suako mā kua whare nganga ko inga me. Ar kua, ia pe o ngā fō ngā kua lo malanga I su ngā fōngo an kanga renga. Ia lea sumai sunga ia wau. Ole pa ia fol presidente mafkanga kinga pa ia nga ole kinga fo lele o mamalu mena iku le awa ile sunga le awa o fai mukako woska ulanga ngi kayao ya o malo so ifua malo langi ma pa kai fai lo ko sumai mkala au mai o pa ia aile lawe ele ole kinga fo le kako wosinga ka ulanga Ave le kua. Ia o le viinga ia le kua e foi. Kau au mailo kou soi fua. Ia o masa mako wola ang vapele ia. Mapanga ia le lau ama koko perfectlenga ia mongongo. Ia se iau li liwe. Whale anga kongu pa ia le sunga le kofi ni kai au. O lele ua. Ua e usu. Ki ia le kau la fonga le mangung sa ili mafua. A lo sa foi nga. Si ili nga kai fale. La wofia sa whakiri. Ma la wia nga sisi. Ia lele wa mai au nga lufi a warka li uka marka po inga. Opo e whail kaukai. Maror sisi. Maror pupo e maua. Whafkai sa iri. A fionga pa ia lea kua peo nga e whangai. Ia leo kako. Lako kau mafa mau mako. Ai whale anganga ni kai au. Kau inga ia lofa lea kua mo perso I fuor kingo. Fai marolo I ngai whea mga ruenga wa foile lango I sunga I whawhengainga I ngai kua le vai o rua ngā lue ai. Le kuranga lea so ia whawkai kele I sa ili msue na whiong pa ia le kua. Ia sau kaimi karin le kare sia kusor kako mafkanga. Ia pa ia le Samoa wa o whiri kai au. Ia vai ar kako saunginga. Ia ngā suangene le. Moko ngā ruenga. Ana waku mar wharoaro, kako ka mafa whakasi mara sunga le kofi. Mora si le fia le kofi, le sunga le. Ia whaku vivao, ia sumai le whanga ka ui mua. Lea fio
whakui man whikalenga I koko. Ia al wharekua, ia e whio mai na whangai ngoli di mea lo a whione, a whionga I maupou. Kau maa wharofi man whikalenga ko wha maupu ni kua marosi. Ia, pa ia ngā ka ko kofi ne kai au ka ko mafuka o ngā o whelau ngā inga al pōlenga I pēnga fufuenga. Ia ia ni kai au mar ka ko mafukanga. Ia whawkai kere manguia kukuranga kua ka ko asko. Ia de awa mar wharoaro. Ia, kalikongo lea le koe fasilia se leo, ngau saungo uplifting kai kai fongo, ia wale seo man wha moe, kula ia kui de awa man wha lolo kele, on lawinga kako foa I pen kako masangi ai, I lea sa, ma lea sa, ali lawinga kako foa I o senge, o nisi foi foa I sa wha o mai lau
kia ngai kai au ni mau lunga kako foai pul kako kolanga ngai sa ave leo vai man fakava fai mo sunga fai mo fonga kamul moli laulau fongo suaku le fonga kai fonga mesi laulau fa pe foi komite foai fa leo ko ile nga fa taitele malu kako ekalesia mesi foi wo mai ngalo asiasi fai kako fai kapo inga fa kasi ni kai ya wal ko lima foai ka winga lo fole ku ko fa kum kumu me ko fa nga ina mo ko sea ya wal ko mga kuida ko man ngalwenga ya o se kala kule kako foi ngai kai au i mangu kere lava lo sunga tofi mangu kako inga loku soifua te o tātou tālo whamanuia. Wa umalei le ngā rue ngā lau whanau. O i mātou lava iau auna whatau wa. Ai whaftai ta mā. A wasa mātou lafo atu iau luma le mātou tāpua inga. Mori mawina ai le loto lo toi o lau fio i le menei. O le a mātou tu ualo malu tāpua ai. O atu ia o tou le alofa ma le file mu o lo tātou wale i whaola. Ma le manuia mai lo tātou tama. Ma le maaftanga whai pēa ma lo nā nganga paia. Nei se iao o i le whawawau. Whawawau lava. Amen. Ewa pau ia te au. Whaftai tele au whai pese mo vi inga o le sauninga. Lo whaafafonga lo tātou wali. Moni o le ngā ruenga i le whai ngōwhi. Ai te manatu e lo tō lafo pē i luma o le atua e wha ato atua ino. Ia sanga moa pē lau whai pese Etena Fou si ufafonga mā rie. A wae mā lo lavale. I folai i tātou pese pesenga. Ia manuia tele o tō lau whai pese.